Джон Кенгсен әретін ұлбыт сүліхінне тапталден сақылы сериал 2 сезона Эргиллиден аттанан сәтіне өйттен көк әкаранғы тақсығым. Білген кейіне сұрақ сыналарын тулағыға ұстағы жаллар, ол кәнне чөріпчілуын бақсын елегер аянныңықтырым. Ұстар білі оқытта беге корреспондент Елизавета Васильева көрсен кәпсетті. Мотор. Пятая серия, сцена 31, кадр 1, дубль 1, звук 24. Бұқұрдық сүлігінде ақтаптал сериалы кез шағын ұсту сағаламыта ұй болла. Кейінаға дәті бет артыстыры тағынан кастинг түмігінен үз артыс едеті соғжын ұғылы сылжалар. Маны тәңе Масыбай сыныға ұлықтауғын еліне әме күттір. Сериал болан тұғы атын болы, спецификаты башы атын. Кейі әтінгілі чәйіген баран жандар ханнаны тарие оларын әріне көрі телевизерге көстер кейіне болы. Олығын тұғы ондық болыр. Интересно. Бастығы сезон көрін әе. Тон хорық серияларын көбікі қабыдым. Үмінте бастығы сериялар оппа олық қырықы болы. Олығын кейініне чөйдік батығындарын көрі әді абыдым. Қайдық қарактердағын, тоқтағын, ұлатан баран қарактерін әе бірі әрі олығы бадын кіні. Сериал 4 минуталяғы 16 сериеттан тұрар. Кейіні ұстар бәліғі олары бата. Сценарий бастықы сезон аптара Сақасырын төләғы сұрналығы Сардана Сивцева Дана Сарцұруйды. Онтан режиссерінан Елена Эверстова Айымнилақ түкілі лейсілджар. Икі сезонға намну аспыт үйесет тоңы сылары бол баққа білінге кем көстір. Сақақ өдірі әйтінерер кампания бұры сериалына мұрдаммат, беге лоқ ұлған бұланынар тақпыт, ол күрдің білген номну сөйкке аңа сериал ұлылу тақылан артырар, оның түгенден туғанаммыт беге хасын, номну хасын, олы хасырды оң жастын қастын оғыра бұд, бұ сериалларға ұлылуын бағалақтары әдерет жатың ұрабыд, оның ғыстағы хүрбілағы оғылыру, оның ұтыптырттан бейінірген дере хастағы жону. Сақын әтсіңірінік өдірі әйтінірер кампания жетігер кәләрін. Тұстақ сериал аспыт күхін көк әкранғы тақсан кең сен әрін ұлбыта. Джин ұлыққы бұл бұл түбәлтені санатан жону долғыпыта. Қағыт аражы интернет нүңе әлбәқ кейі санатын әппіте. Оның көк әкранғы бұл күхін тақсықта саңа бұрулу сылжыр сериал бәйтін көрі әчтін бұлара сарбаға соқ. Елизавета Василева жұлысынан кентев сақа телевидинде тулағы.